maʻu pea mo hono siasi ʻi he ʻaho ko eni. ʻĒmeni. ʻEfesō vahe 4, veesi 23 mo e 24. ʻOku pehē veesi hono 23: Ka ke ʻai ʻa kimoutolu ʻa e tangata foʻou, kuo fakatupu ke tatau pea mo e ʻOtua, ʻi he māʻoniʻoni moʻoni mo e angatonu moʻoni. ʻAi ʻa kimoutolu ʻa e tangata foʻou. Ko hai e tangata foʻou ko ia? Ko Kalaisi. Kuo fakatupu ke tatau pea mo e ʻOtua, ʻi he angatonu moʻoni, ʻi he māʻoniʻoni moʻoni. Talamai ʻe Sēnesi vahe 1, veesi 27, 28, 29. Tala ʻe he ʻOtua ke tau ngaohi tatau ʻi hotau ʻīmisi mo hotau tatau. Ko e fehuʻi, ko fē ʻīmisi, ko fē tatau ko ia ʻa e ʻOtua? Meʻa ni ko e sino fakamatelie? ʻIkai. ʻOku toki maʻu ʻi ʻEfesō, tā ko e tatau pea mo e ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ko e angatonu ia. Ko e ʻOtua māʻoniʻoni ia. Tā ko e tatau ia ʻa e ʻOtua ʻoku nofo ia ʻi loto ʻiate koe pea mo au he ʻaho ko eni, ke ta hoko kiate ia, ke ta moʻui he moʻui angatonu, ke ta moʻui he moʻui māʻoniʻoni. He ko e natula ia ʻa e ʻOtua. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Hallelujah. Praise God. Ko e natula ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakaʻamu ke ne hanga ʻo fakatupulaki heʻene fānau. Ko e natula ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakaʻamu ke ne hanga ʻo fakatupulaki hoʻo moʻui. ʻA e tangata fanauʻi foʻou, ʻa e tangata fanauʻi tuʻo ua, ke ʻave koe ke ke moʻui tatau pea mo e ʻOtua, he moʻui angatonu, ʻi he moʻui māʻoniʻoni. He ko e ʻulungaanga ko e tatau ia ʻa e ʻOtua. Pehē ʻEfesō vahe ko hono 4, veesi hono 22. Ke tuku ki tuʻa ʻa e tangata motuʻa. Veesi hono 24, pea ʻai ki loto e tangata foʻou. Veesi hono 25, pea tukuange ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata motuʻa. Haleluia. Tau hanga ʻo tukuange e kakano mo hono ngaahi holi, ka tau hanga ʻo ʻai ʻa Kalaisi, he ko e tatau ia ʻa e ʻOtua. Pea ko Kalaisi ko ia ʻiate koe pea mo au, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e moʻui ʻoku feʻunga, pea taau pea mo e fānau ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kau pasipasi muʻa ki he ʻEiki. Haleluia. ʻOku ʻi ai e meʻa naʻe mole mei he tangata ʻi he taimi ko ē naʻe feohi ai pea mo e ʻOtua, ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama. Te ke maʻu ʻi he tohi ʻa Sēnesi, vahe ko ē hono 3. Ko e meʻa naʻe hoko ki he tangata he kamataʻanga, naʻe mole mei ai e maluʻi ʻa e ʻOtua. Ko hono ua, naʻe mole mei he tangata ʻa e tauhi ʻa e ʻOtua. Pea ko hono tolu, naʻe mole mei he tangata ʻa e feohi pea mo e ʻOtua. Fekau ʻe he ʻOtua ʻa e ongo ʻāngelo ke na haʻu ʻo tuʻu pea mo e fuʻu heletā, taʻofi atu. Ko e taimi naʻe fai angahala ai e ongo mātuʻa, naʻe mavahe maluʻi ʻa e ʻOtua, mavahe tauhi ʻa e ʻOtua, pea ʻikai toe feohi e tangata pea mo e ʻOtua. Hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻo pekia he kolosi, pea ne toe tuʻu pea mei he mate. ʻOku ne hanga ʻo fakafoki mai kitautolu ko e kakai tui, ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻi heʻetau fanauʻi foʻou, ʻi heʻetau tali ʻa Sīsū ko hotau ʻEiki pea mo hotau Fakamoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku hoko mai ai e maluʻi ʻa e ʻOtua ʻi hono taʻataʻa ʻoku ne hanga ʻo maluʻi kitautolu. ʻOku fakafetaulaki atu e ʻOtua kiate koe, fakatatau ki heʻene koloa naunauʻia ʻia Sīsū Kalaisi. 2 Kolinitō vahe 1 veesi hono 7, ʻoku moʻoni e ʻOtua ʻoku ʻikai ke loi, naʻa ne ui kimoutolu ke mou feohi mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Haleluia. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui kitautolu ki he relationship, ki he fellowship. Ke tau feohi pea mo ia. Ke tau talanoa kiate ia. Tangi kiate ia, Abba Father, Abba Tamai. Yes. Tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. He taimi ʻoku tau fanauʻi tuʻo ua ai. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi. Naʻe ofo e moʻui ʻa Nikotīmasi ʻi he tali naʻe ʻoange ʻe Sīsū kiate ia. ʻOua te ke ofo he meʻa ʻoku ou tala kiate koe. Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Praise God. Ko e lotu ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa tukufakaholo. Ko e ʻalu ki hēvani ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakasiasi. Ko e ʻalu ki hēvani, talamai ʻe Sīsū, Sione vahe 14 veesi hono 6. ʻI ai ha taha fie ʻalu ki he Tamai, kuo pau ke fou kotoa pē ʻiate au. Ko au ko e hala, ko au ko e moʻoni, pea ko au ko e moʻui. Kuo pau ke tau fou kotoa pē ʻia Sīsū. Pau ke tau fanauʻi tuʻo ua, pau ke tau fanauʻi pea mei ʻolunga, tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Ko e fai fononga ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Praise God. Hallelujah. Praise God, Jesus. Ko e hā e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ke tau fanauʻi tuʻo ua? Hallelujah. Amen. Ko e meʻa mahuʻinga ai ke tau fanauʻi tuʻo ua, ko e ʻuhinga ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Amen. Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke tau fanauʻi tuʻo ua, kapau te tau fanauʻi tuʻo ua, te tau mate tuʻo taha pē. Pea kapau te tau fanauʻi tuʻo taha, te tau mate tuʻo ua. Talaange tuʻo taha ʻo tafaʻaki, ʻo kapau te ke fanauʻi tuʻo taha, te ke mate tuʻo ua. Pea kapau te ke fanauʻi tuʻo ua, te ke mate tuʻo taha pē. Mālō Sīsū, hallelujah. Amen. ʻOku mahino nai kiate koe ʻa e fanauʻi tuʻo ua kae mate tuʻo taha? Pe ko e fanauʻi tuʻo taha ka ke mate tuʻo ua? Ko e mate, talanoa ki ai e folofola, talanoa ki he mate ʻe tolu. Ko e mate ʻuluaki talanoa ki ai e folofola, Sēnesi vahe 3 veesi hono 3. Talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama mo ʻIvi, ngofua e ngoue kotoa pē, fungo, ʻakau pē taha ʻoku tapu. Momeniti pē hoʻomo ala ki ai te mo hā, te mo mate. ʻOku talanoa ia ki he mate fakalaumālie. ʻOku talanoa ia ki he ʻikai ke ʻi ai haʻo vā, haʻo relationship ia mo e ʻOtua. Ko e faʻahinga mate fakatuʻutāmaki. He ʻoku ke lue holo pē ko ia ka ʻoku ke lolotonga hā? Lolotonga mate. Te ke haʻu pē ko e tangutu ʻi falelotu ʻo fanongo malanga, ka ʻoku ke hā? Lolotonga mate. ʻOku ke luelue pē ko e moʻui ho fuʻu sino, ka ko e laumālie ko ē ʻosi hā? ʻOsi mate ia. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ʻoku mate ho laumālie? Ko e kiʻi fetuʻutaki ho laumālie ko ē pea mo e ʻOtua. Pea ko e faʻahinga mate fakatuʻutāmaki, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu meʻa hulu ia ʻe lava sivi atu. Pea ko e faʻahinga mate ia ʻoku ʻikai ke tau lava fakamatalaʻi. He te ke malimali mai pē ko ia ka ko e hā? Malimali mate mai pē.